Fáilte romhaibh a chairde chuig Ceolchoirm Nollag Coláiste Íosagáin. Is muidne Muireann Ní Bhraonáin. Agus Ella Ní Mháille, Captaen Ceoil na scoile. Tá muid ríméadach a bheith libh anocht do Ceolchoirm Nollag 2020. An ceol álainn sin atá ag seinm sa chúlra ná tiún darb ainm 'An Buachaill Caol Dubh' le Sorcha Ní Scolaí ón tarna bliain. Tabharfaidh sibh faoi deara nach bhfuilimid lonnaithe i halla na scoile. Faraor, de bharr srianta Covid, ní bheidh an deis againn bailiú le chéile ag an am speisialta seo den bhliain. Ach ná bí buartha, bhíomar cruthaitheach agus aireach de na nósanna imeachta a ghabhann leis an bpaindéim. Creidimid go mbainfidh sibh an-sult as an oíche cheolmhar ealaíonta atá os bhur gcomhair anocht. Tá míreanna againn ó gach bliain sa scoil, idir cheol traidisiúnta, damhsóirí comhaimseartha, filíocht go glockenspiels agus dar ndóigh cuirfidh an cór sinsearach críoch leis an oíche. Tabharfaidh sibh faoi deara go raibh orainn dul i dtaithí ar phúicíní a chaitheamh, scaradh sóisialta agus peirspéacs le sláinte na ndaltaí agus na múinteoirí a chosaint. Chúisigh siad bac agus bhí orainn úsáid a bhaint as suíomhanna éagsúla. Feicfidh sibh an cór sinsearach sa choill ag dul i ngleic leis an mbáisteach, ach d'éirigh linn an dúshlán a shárú. Is sinne na Captaein Gaeilge. Is mise Aoife Ní Bhriain. Ailbhe Ní Dhubhghiolla. Agus Ciara Ní Scanláin. Gan a thuilleadh moille, cuirfidh an cór sinsearach tús leis an oíche siamsaíochta. Is cór idircholáiste Eoin agus Íosagán atá ann, faoi stiúir Fhinn Ní Fhearúin. Tá na daltaí ó bhliain 4, 5 agus 6 tiomanta don chór agus don amhránaíocht, agus buaileann siad gach Céadaoin agus Déardaoin roimh am scoile sa halla spóirt le tabhairt faoin gcleachtadh. An píosa a chloisfidh sibh anois ná Angel's Carol. When you heard the sound of the angel voices ringing out so sweetly, ringing out so clear, have you seen the sun shining out so brightly as a sign from God that Christ the Lord is here? Have you heard the news that they bring from heaven to the humble shepherds who have waited long? Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Then the angels sing their joyful song. He is come in peace in the winter stillness, like a gentle snowfall in the gentle night. He is come in joy, he is come in joy like the sun at morning, filling all the world, filling all the world with light. He is come in love as the child of Mary, in a simple stable we have seen his birth. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, hear the angels singing peace on earth. He will bring new light, he will bring new light to a world in darkness, like a bright star shining in the skies above. He will bring new hope, he will bring new hope to the waiting nations when he comes in purity and love. Let the earth rejoice at the Savior's coming. Let the heavens Let the heavens answer with a joyful moan. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Hear the angels singing, Christ is born. Hear the angels singing, Christ is born. Tar éis an cheoil shuaimhnigh sin, beidh grúpa ón chéad bhliain ag seinm Carúil na gCloigíní ar na Glockenspiels. Thosaigh an grúpa seo ar na Glockenspiels i Meán Fómhair. De ghnáth bíonn na ukuleles á seinm ag an rang ceoil ach bhí deacrachtaí ag baint le glanadh na n-uirlisí, agus Covid linn. Níl aon dabht ach go bhfuil an-dul chun cinn déanta acu faoi stiúir Iníon Ní Dhonncha. Ag bogadh ar aghaidh ón gcéad bhliain go dtí an séú bliain, beidh léiriú de All I Want le Kodaline á chur i láthair ag Snámh in Aghaidh Easa. Seo linn All I Want le Sorcha Scollard, Ella Ní Mháille agus Alexandra Ní Eibhirgín. anois ó thaobh míreanna de, ag tosú le damhsa comhaimseartha. Déanfaidh Emma Ní Dhomhnaill agus Eleanor Ní Laois cur i láthair le píosa ceoil darb ainm 'Feel It Still'. Can't keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. 'Cause my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Gotta love 'em out the feet. Leave it with the babies that her mama called a grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might have had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my enemies. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, until it falls, won't bother me. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your lover's an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still. Fillimid ar ár dtraidisiún Gaelach anois. Casfaidh Iníon Blennerhassett an t-amhrán Pé in Éirinn í, agus tionlacan á dhéanamh ag Aoife Ní Bhriain, Nia Ní Fhuaigh, Emer Ní Scolaí, Máire Ní Lochlainn agus Muireann Ní Mhaoldeirg ar na cruiteanna. Time. Níl mórán d'fháiltiú ag teastáil ón gcéad mhír eile. Is clann mhór ceoil iad muintir Uí Chasadaigh. Léireoidh siad an dán cáiliúil 'Cúl an Tí' le Máirtín Ó Direáin, a chuir a n-athair mór, Seán Ó Casadaigh, ceol leis. Tá tír na n-óg ar chúl a tí, tír álainn trína chéile, Ba cheithre chos ag siúl an tslí, gan bróg orthu ná héinne. 'S gan Béarla acu ná Gaeilge. Ach fasann cnóca ar a ndroim sa tír seo trína chéile. Is mór gur teangaidh ar chúl a tí. Nár thuig éinne a bhéasa is tá sé siúd sa ghréin Tá tarcán is a sicín is achairí mo shéala is gar mór dúinn mar namhaid sa tír ag deonú le gach éinne is cách ag crú na gréine. Ba mhaith liom bheith ar chúl a tí sa dara chloch go déanach go bhfeicfinn ann ar chuairt ghealaí an t-olagón sin aosach is é na phúca léannta. De ghnáth ag an am seo den bhliain bailímid airgead ar mhaithe le carthanacht. Cé go raibh bliain an-dúshlánach againn i mbliana, tá daltaí na tríú bliana, faoi stiúir Máistir Mac an Rí, tar éis crannchur a eagrú. Rachaidh an t-airgead seo chuig an Chumann Naomh Uinseann de Pól. Titfidh an tarraingt amach an Aoine bheag seo agus más mian leat ticéid a cheannach, beidh siad ar fáil ó oifig na scoile agus beidh daltaí ag dul ó rang go rang á dhíol. Ba mhaith liom an deis seo a thapú le Nollaig Shona a ghuí ar phobal uile na scoile. Beidh athrú againn anois sa mná tí agus cuirfidh an dá chaptaen scoile na míreanna eile in iúl. Is mise Naoise Ní Thuama agus is mór an phribhléid é dom a bheith libh anocht. An chéad mhír eile ná An Siúlóid san Aer, aistriúchán den amhrán cáiliúil Walking in the Air. Is buíon daltaí ón dara bhliain faoi stiúir Iní Mhic Donncha a bheidh linn. Ar siúlóid ins an aer. Is mise Hannah agus táim ag tnúth go mór leis an gcéad phíosa eile. Casfaidh Jennifer Ní Shíthigh as Bliain 5 agus Ruth Ní Chroimín ó Bhliain 6 an chéad dá ghluaiseacht, Adagio agus Allegro ó Sonata i G mór le Handel. Ag bogadh ó cheol clasaiceach go ceol traidisiúnta, beidh grúpa céad bliana darb ainm Na Síóga Ceolmhara againn anois. Casfaidh siad Marbhna Luimní agus Alexander's Favourite. Beidh athrú foirne againn anois. Léireoidh Muireann Ní Néill an dán Oíche Nollag le Máire Mhac an tSaoi agus beidh tionlacan againn ó Mhuireann Ní Mhaoildeirg ar an gcruit. Oíche Nollag le Máire Mac an tSaoi. Le coinnle na n-aingeal tá an spéir amuigh breactha, tá fiacail an tseaca sa ghaoth ón gcnoc. Adaí an tine is téagartha na leapan, luífidh Mac Dé an tí seo anocht. D'fhágfaidh an doras ar leaca na coinne, maidin go dtiocfaidh an 9 ar a hocht, deoin uiscí bóthair a ligint, a Mhuire, luífidh Mac Dé ins an tí seo anocht. Bhí soilse ar lasadh i dtí sin na cianta, cóiriú gan codladh, bia agus deoch. Do cheannaithe ola, do cheannaithe síoda, ach luífidh Mac Dé ins an tí seo anocht. Beidh taispeántas dochreidte de rince Gaelach againn anois. Is píosa de chuid Cry of the Celts é faoi stiúir Ailbhe Nic Cormaic, dalta ó Bhliain 6. Rinne éacht daltaí ó nach mór gach bliainghrúpa a thógaint le chéile. Feicfidh sibh go ndéanadh an taifead ar fud na scoile. Beidh ceol agus amhrán againn ó Bhliain 3. D'aistrigh siad an t-amhrán Dreams go Gaeilge agus rinneadar jab den scoth air. ag teacht i dtreo deireadh na hoíche. Beidh amhrán againn anois ó ghrúpa measctha. Casfaidh Róisín Hébert, Mia Ní Fhuaich, Sadhbh Garcia Weber agus Mel Ó Lorcáin Winter Song le Sara Bareilles. Beidh cúpla focal againn anois ó Máistir de la, Príomhoide na scoile. A chairde, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an oíche anocht. Táim cinnte go dtuigeann sibh go raibh dúshlán ag baint leis an gcoirmcheoil a chur ar an stáitse i mbliana. Tá buíochas ollmhór ag dul do Iníon Uí Fhearúin agus Iníon Uí Mhaoilearca a thug a chuid am go fial flaithiúil ó thaobh ceoil agus eagrúcháin de. Ba mhaith liom mo bhuíochas ó chroí a ghabháil le hIníon Mhic Dhonncha chomh maith, a d'ullmhaigh grúpaí ceoil agus a dhein an taifead ar fad. Bheimis caillte gan do shaineolas teicneolaíochta a chabhraigh go mór linn an ceolchoirm seo a chraoladh anocht. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil freisin leis an bPríomhoide Tánaisteach, Iníon Uí Bhriain, agus le Louise, Rúnaí na scoile, agus leis na múinteoirí eile go léir a chabhraigh leis an oíche a chur i dtoll a chéile. Tá ardmholadh tuillte freisin ag an gcoiste ceoil faoi stiúir Mhuireann Uí Bhraonáin agus Ella Ní Mháille. Chuir siad a stampa féin ar an ócáid agus chinntigh siad go rachaidh an seó ar aghaidh, is cuma cén chonstaic a bhí sa tslí orainn i mbliana. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil leis na mná tí, na captaein scoile, Naoise Ní Thuama agus Hannah Gilmore, agus na captaein Gaeilge, Aoife Ní Bhriain, Ciara Ní Scalláin agus Ailbhe Ní Dhubhghiolla. B'iontach an rud é an deis a thabhairt dóibh labhairt le pobal na scoile. Dar ndóigh, ní féidir dearmad a dhéanamh ar na réalta iontacha a bhí ar an stáitse anocht. Cé go raibh éagsúlacht sna taispeántais, bhí na píosaí ceoil, damhsa agus filíochta go léir ar ardchaighdeán, agus táim cinnte go dtréaslaíonn muid leo maidir leis an méid atá bainte amach acu anocht. Agus muid ag druidim anois i dtreo dheireadh na bliana 2020, is ábhar gliondair agus dóchais é don tír agus don domhan mór go mbeidh vacsaíniú ar fáil réasúnta luath in aghaidh Covid-19. Is mór an spreagadh é do mheanman phobal Choláiste Íosagáin. gur féidir linn a bheith ag súil anois go dtiocfaidh deireadh leis na srianta caidrimh atá ann faoi láthair is go mbeimid in ann filleadh ar an ngnáthshaol am éigin sa bhliain úr. Mar chlabhsúr ar an oíche, fillfimid ar an gcoill athuair le héisteacht leis an gcór sinsearach faoi stiúir Iníon Uí Fhearúin, ag canadh Oíche Chiúin agus iad ag dul in iomaíocht leis na heilimintí. Thar ceann pobal uile na scoile, guím Nollaig mhór mhaith oraibh uilig agus tá súil agam go mbíonn briseadh deas suaimhneach agaibh. Go dté sibh slán. Oíche mhaith. Nollaig Shona! Holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Saviour's birth. Long may the.